present a special song. O God, Heavenly Father, use them and guide them by your Holy Spirit. And especially I pray for the person who is going to deliver your words. O God, Heavenly Father, as she had prepared to convey a good message to your people. Above all, I pray and ask the thing, may your Holy Spirit of God be upon her life, and whatsoever the word which comes. Thank you. Program number 2, Christmas greetings. Mr. Younger, Pastor, Ao Baptist Church. Hodai respect kurina thaka, yate chairperson of the program, all the pastors, aro believers khan kiman jon jama kurina ase, sobse age Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aman sob ekta bosti te, Old Showuba te aman sob ekta bosti te ekelog te thaki ase. Hoile bi aman bhasha alag alag howa para, Ao church, Sangtam church, Timungan church, Yimchunger church, enika aman church alag alag te bohi kena Isor ke worship kuri ase. Hoile bi aman sob one in Christ. We are all brothers and sisters in Christ. Aman sob ekta, Isor logote ekta, dada bhai, bhoni khan aman sob ekta hi ase. Etu karne sal para aman alag alag jaga te Isor ke worship kurina, aro sal para aman sob alag alag thakile bi, ekbar toh aman sob ekelogte mili kena, mon ekta hoi kena, Isor ke sheba kurina, Isor la naam ucha hoi kena, ekbar toh thakile bhal ase koina, aman pastors khan jama kurina, etu la kotha kurise. Aro aji toh ekelogte combine ekta Advent Christmas program toh kuribo koina, aman etu kotha kurise. Etu karne kiman jon etu mon khushi hoi kena aman pastor khan para organize kura nishina kiman jon ahishe, apuna sob ke bishi khushi pa jana dia ase. Aro aman laga pastors khan sob laga naam para yate kiman jon ahi kena ase, apuna sob ke Advent Christmas laga salam etu janai dia ase. Thank you. Program number 3, choreography, Sumi Baptist Church. Tahan ke stage khuli di ase. Thank you for your awesome presentation. God bless. Ami khan etia program number 4 te ahibo, Christmas Carol. Kun khan Christmas Carol te juk loi ase, etu khan center stage te ahina juk lobo dibi de, etu request kuri ase. Number 4, Christmas Carol, A, Ao Baptist Church, B, Khiamniungan Baptist Church, C, Lotha Baptist Church. Time lobole di ase. Church started 2 years ago. To yate ama khan sob ate Lodha Baptist Church kuri kena khuli kena thaka to 2 saal hi hoi ja ase. To ama khan yate eman ai kena khara kuri kena thaka to, o phale kona koni te thaka, harai kena thaka khan, kini kini bisari bisari kena etu thuk kuri kena etu eman tak loi kena ahi de to. Etu karone tai khan nimite prarthana kuri dibi koi kena etu bi janai di ase. Aro yate ama khan laga pastors fellowship to bishi chalak ase. Tai khan to aro ama khan gana kobole laga to aro bishi tan hola tu Lodha khan ke rakhi dise aro. Etu kobo napara laga etu gana bishi tan hola tu rakhi dise to. Etu karone ama khan to international song present kuri dibole ase etia to. To international matlab to ki ase to, ki olai to international ase to. To etu karone ama khan to international present kuri dibo, prarthana kuri dibi koi kena to apna khan ke janai di ase. One, two. Thank you. Etia ami khan program number 5 te ahi ase, exhortation, Mr. K. Makamchim, retired AIR. Etia homoi taike khuli di ase. Sob logo pastor khan mili kena Advent Christmas celebration hobo karne apni khan program bhal banai kena bishi manu ahi kena boha karne bishi khushi pai ase. Ekta family nishina hi ase. Hoile bi Isor morom pra etia toh satta churches hoi jaise Showuba te. Ako bishi hobo. Bishi bishi hoi jabo. Apni khan satta pra toh amar bacha bishi ase toh. Ako bi bishi hoi jabo. 11 ase ami. Bacha 11, ekta mori kena etia 10ta ase. Bacha bacha hoile etia toh bishi hoise. Kotha toh kobole mon ase, hoile bi program bishi ase aru ako bishi remaining ase. Ami olop hi kobo, khushi pa la kotha kobole mon ase. Khali Christmas te enika cook kuri kena, boil kuri kena, service kuri kena, revival bi lobole dibole mon ase. Enika hoile amar ko ekta family nishina khushi pra Isor logot cook kuri kena thaka toh morom pra aro shanti pra Isor logot bisara toh bishi bhal hobo buli mon te ahi ase. Apni khan sob ki jani khor te hoile bi church te aha khan saile mane ami he apni khan laga Christmas father nishina he dikhi ase. Etu karne father nishina ami olop bi kobo, bishi nokobo. Christian karne Nagaland te Naga manu khan sob Christian hoise. To atma te koa nishina, Isor he atma te koa nishina, amar ghor te Christian he Christian jonom kura laga bacha khan ase. Hindu manu khan amar ko jonom kura nohoi, Muslim khan amar ko jonom kura nohoi. Hoile bi Christian he Christian jonom kura laga ekta family bacha ase, Isor Naga manu khan toh. Etu karne Naga manu kot thake, church thakibo, Bible thakibo, aru cross thakibo. Etu he amar ko laga Isor ase. Etu amar ko biswas thake. Etu karne amar ko laga Christmas etu toh amar ko laga ase. Amar ko laga puja nohoi etu toh. Hoile bi etu Isor laga ase. Jisu Krista jonom kura laga etu amar ko celebration kure. Etu Isor nokorle amar laga sathi khan Kohima te sob mori jaise. Ekelogte office te kam kura khan bi bishi manu morise. Amar ko ekta duita hi bachi ase. Isor janise koile, apna laga atma thik thakise koile, life tu long life thakibo. Aro Isor laga kam bishi kuribo paribo. Aro apna laga Isor log kuribo paribo. Hodai apna laga nomora age apna life thaka umor te Isor apna laga bisara manu, apna laga kotha kura manu hobo lage. Aro apna laga naam tu ako akash te likha manu hobo lage. Aro Isor tu apna laga kotha kura manu thakibo lage. Eneka hole apnar Isor upor jabo paribo. Hole bi apnar nomora age apnar laga belief tu iman tak nathakile apnar ketia bi Isor upor jabo naribo. Thank you. Exhortation. When it's done by the youngsters, we acquire knowledge from the mass media aru moikhan exhort kuri thake na young manu khan para toh. Hoile bi kitia inia aged manu, bura buri khan para exhort kuribo. They are speaking out something which they themselves went through. They are sharing their experience with us. Na moikhan youngster khan logot tai khan nijor para experience kura share kuri ase. Etu karne Abu ke bishi thanks di ase. Thank you, Abu. Apni para personally go through kura, apni para personally experience kura de para ami khan yate kiman jun ahi kena ase, ami khan ke exhort kuri dia. Isor laga ashish apni opor te rakhi di ase. Etia ami khan program number 6 te ahi ase, Christmas Carol. Number A, Sangtam Baptist Church. Number B, Nagamese Baptist Church. Number C, Sumi Baptist Church. Number D, Showuba Baptist Church. Etia time tai khan ke di ase. Kiman churches aro fellowship khan through Christmas Carol Isor laga mahima uja kuri dibole juk luishe, apni khan sob opor te Isor laga ashish thakibo dibi. Etia ami khan program number 7 te ahi ase, message. Etia message dibole time di ase. Apuni khan moi ke dikhi ase na nai? Aji toh morom para maaf kuri de. Na dikhile bi upai nai. First of all, on behalf of the Sangtam Baptist Fellowship, and me and my family, we bring our honest greetings to all of you, and I hope our gathering today will bring glory to God. Etu ami kotha start nokora agote, etu aji eta duta kotha kobole nimite moi ke program te halise. Ami bishi prarthana kurise, aro Isor para moi ke ekta revelation dise. Etu karne, etu hi first ami khan prarthana kuribo naki, eneka moi laga bhabana te ase. Aro moi nimite bi apuni khan sob bi prarthana kuri dibo, eneka etu bi request kuri ase. Etu Isor hi moi ke ekta dia toh, Naga manu khan thousands of thousand dangor mountain ami bhabana te 10 kilometer nishina bi hobo naki mountain toh. Aro etu laga mountain toh nature para rock para bana laga ase. Ekta mountain dangor toh. Aro etu mountain upor te tai laga layer toh mati patla eneka mountain dikhishe. Moi etu sai ase. Etu sa time te etu mountain laga niche phale Naga manu khan toh thousands of thousand log drum, log drum laga square feet, 1,50,000 square feet. Aro breadth te 15 feet. Breadth te. Etu drum toh rushi bi halia nai de. Log drum ase koile ami khan sob bi nijor tradition te, every tribe te etu rakhe. To etu drum toh eman lamba, mountain laga one third lamba hoise. Aro etu tani kena kote jabo najane. Hoile bi Naga manu sob etu log drum toh tani kena aro thakai kena eneka ja dikhishe. Moi uthi kena Isor logote prarthana kurishe. Naga manu khan toh mountain toh rock ase. Rock upor te toh eku lagabo napare. Matthew chapter te koa nishina, mati patla hoile tate phat seedling kurile ulai jai, hoile bi mori jai. Naga manu bisas toh etu nishina ase. Aro second point te log drum tani kena tate hi lui kena thakai kena ja toh hoile nijor laga tradition te hi bishi mon dia. Aro etu bi pare na napare, najane, eneka hoi kena thakai kena bera ami dikhise. Etu karone ami aji prarthana ekta lobole mon hoa toh, kile mane yate Naga tribe bishi ahi kena ase. Aro Isor he moi etu prarthana kura time te etu hi dikhai dise. Etu karone moi khan etu Naga manu khan nimite ekbar prarthana kuribo. Ami khan, etu moi ekta add kuribole mon ase. Ami khan Naga manu etu birth of Jesus, nohole etu second coming of Christ. Etu khan ami khan biswas kuri kena rukhibole bodli toh. Aro eneka Advent Christmas nishina, aro Christmas nishina, eneka te bishi aji nishina eneka garam garam hoile kiman bi bhal. Hoile bi ami khan Hornbill saishe koile, Hornbill toh ami khan sob bi etu negative nalobo. Hoile bi positive te bhabana kurile, moi khan etu Hornbill te Naga manu, chokri chokra, baba ama khan kiman participation kore, kiman part loi. Etu nishina moi khan Christian laga kam toh eneka ekdam mon di kena kurile bishi bhal. Culture, hajala ko ina shangna, wijeba amasa ko amatsa ko atsa maniche. Akanyana tudardi chedala dardi, kadai hajala, achongcha kyoyaro, ko achoki chola kyoyaro. Zeraba nana harapang, atachi makechang. Ko ira Nagarati, bekuba no, ira alimihi fertile saba, ko anyamiano amawanu kiba, Nagarati na, limi apo nang soji na muchinoba, nana wajang, Yesu kani se jo. Hornbill la challenge sa, na tsarang wanu wajang, Jesu ning ko dang kitong nore, nana lo jo. Cha. Amen. A voice of Christ. English te saile aro moi khan translation te saile olop toh difference toh ase. Nijor nijor kotha hisab para. Isaiah logote Isor koa toh. Etu time toh ami khan sob bi janise na, ekdam bhitor na jabo. Hoile bi darkest moment, darkest time. Etu time te Isaiah ke Isor pra koa toh hoile kandia laga voice, mon dukh laga voice, eneka ekta aha tu ki jane, Isor toh Israelites khan iman dukh kuri kena, iman mon bikhai kena, upai nathaki kena, tai khan manu laga servant hoi kena, aru tai khan para khabole bi nai, dress kuribole bi nai, nijor time te eku napare, eneka laga time te Isor hi Isaiah ke koa toh, Isor bi chai etu khan dikhi kena, tai khan laga mon dukh, tai khan nathaka, tai khan naponcha, tai khan napara, etu khan sab sai kena bishi mon dukh hoise hola. Etu karone tai logote, Isaiah logote kandia laga awaz hunibole dise. Aro kandia laga voice toh ki ahishe koile, etu wilderness te rasta banabo. Etu karone jungle te rasta banabole apuni khan ready kuribi, nohoile prepare kuribi, eneka ekta koi dishe. Aru toh Isor koishe, apuni khan laga valley, nodi, ekdam niche te thaka khan, etu bi straight, sida banai dibo. Aru valley khan ekdam curve thaka thaka khan, landscape khan sob tu sita hoi jabo. Enaka koishe, bhabana kura toh harai dibole, na thaka toh thaki dibole, na pa toh pabole, na poncha toh ponchibole. Apuni ke ani kena ase. Aji ami khan Advent Christmas program celebration thaka toh itu nimite he ase. Ami khan nijor mon prepare kuri kena Christmas 25 December, birth of Jesus, ami khan sob bi itu din khushi para rukhibo, sob bi revive kuri kena aro mon change kuri kena rukhibole Jisur laga naam para apuni khan ke koi ase. God bless you all. Ekta kotha janai di ase. Etu church chuti kena jai kena veranda te cha banai na ase. Etu karne sob para etu cha toh khai di kena jabi de. Christmas blessing ase de, etu karne khai di kena jai dibi de. Koina etu Showuba Baptist Borü laga naam para request kuri ase. Thank you, Mrs. Mabula, Pastor, Sangam Baptist Church, for enlightening us with the ever powerful Word of God. May God bless you and use you mightily for the glory of His kingdom. Etia ami khan program last te ahi ase, last te hi punchise. Etu naha agote moi prayer points ekta duita prayer request rakhi dibole mon ase. Firstly, mohan Isor ke thanks dibo. Ami khan starting para etia tak Isor para ami khan ke lead kura nimite thanks dibo. Secondly, moi la prayer request tu etu ase, ami khan Showuba te kiman churches aro fellowship ase, etu deeply rooted in Christ, Christ center church aro fellowship hobo dibi de koina etu pratna etu bi request kuri ase. Aro lastly, ami khan aji Isor para jivan bhal di kena, homoi bhal di kena, ami khan yate jama hoi kena, juk kuri kena, Isor laga mahima ucha kuri di kena, ami khan juk loi kena buhi ase. Etu nishina, aha sal bi enika homoi ekta bhal Isor para ami khan ke di kena, ami khan sob Showuba te churches aro fellowship khan jama hoi kena, Isor laga mahima ucha kuri kena, juk lobo paribo dibi de koina Isor ke etu prayer kuri dibi de koina, etu ami laga tinta prayer request rakhi di ase. Etia mohan la program te ase benediction, Mr. Ilithung, Pastor, Lotha Baptist Church. Etia homoi tai ke di ase. Shall we look to God in prayer? Creator and sustainer of all this universe, we give you all the glory and honor and praise from the very core of our heart. We thank you, Lord Jesus, for enabling us to gather together in this fashion, to extol your name, to magnify your name, to glorify your name, and to witness of your faithfulness throughout the ages, that what you have done upon the face of this earth. Father, we are being reminded of your faithfulness for the past 50 years within this area. 50 years ago, this land was filled with darkness, filled with fear and doubts. They feel lonely, they feel discouraged. But today, as we look upon your faithfulness, it seems like a rising star. It is because of your great faithfulness and love. Lord, the land is filled with beauty, different cultures, different traditions, and different fashions, language. And this is what you intend to be, and that what we are today. We thank you, Lord Jesus, for this beautiful church. We thank you for the pioneers who took the pain and who go through all the thick and thin situations in their life and brought these many people thus far. Pray that, oh Lord Jesus, you will continue to be placed upon this family and this land, oh God, Lord Jesus. We thank you, Lord Jesus, for the different churches that has come together in this fashion, and we come to glorify your name. And as we continue to grow and gather and minister the people into different capacity, oh God, Lord Jesus, may your Holy Spirit fill each and every individual of your ministers, your church, and even to the congregation, that we will continue to be faithful unto you as you have been so faithful unto us, O Lord Jesus. Even in the days to come, O Lord Jesus, we will continue to exalt your name and will praise your name of your greatness. Though we are unfaithful, that you have been so faithful unto us. Lord, even tonight, you have been made us such a wonderful events, and you have made a great success of this program. We thank you for the organizing committee, the pastors, and your servant, O God, Lord Jesus. May you continue to bless them and use them, fill them and anoint them with your mighty power, that through the wisdom and knowledge, that many thousands will be brought unto your saving knowledge of Christ, Lord Jesus. We thank you for all the participants of these different churches. May you, Lord Jesus, continue to bless them. And now, Lord Jesus, as we have come to the conclusion of this program with your presence, we thank you for this grand success. And now, Lord Jesus, even as we disperse from these very holy sanctuaries, may you send us with your grace. Lord, may we, O Lord Jesus, continue to look up unto your greatness and faithfulness upon each and every one of us. Now, may the grace of our Lord Jesus, your Son, and the Holy Spirit be now and forever with all of us. In the mighty name, in Jesus' name we pray. Amen.